horas madihita saluhutna tapahohom maruhatta tapukama parminggota tapuji matuhatta maredde mahita sian bukwede nomor 17 ayat sada sahat rodi ayat tulu. Rajana tumimbu sigonggomi hami jalo pujian nami dengan libasando pangoluhon hari dari berdosa dipuji langit jadi-jadianmu sanggup pamahenanmu pasinondang bolo namar pamuri oh Tuhan marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon amin. Sai paputohonom mudo tuau dalan hanguluan gok dolas ni roha diadupan ni buhim akka hasudungan ni roha do siamunmu saliling nililing na haleluya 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 haleluya. Ali Tuhan Yesus Kristus hodo panodang nasitong na manodangi ganug jolma na di portibion sodak ko mabuhim tuhami jala perbadiai marohanami asa hutadahami dalan hanguluan marhite siani sairajai mahami asa unang manibil hami siya dalan nasitongi ali Tuhan Jehovah patoktong marohanami marhapor siya tuho marhite-hite to di parbadia. Amin.
Tangihon hamu mapatik ni debata na dienet sian Matius 10 ayat 20 sia. Jakok kamu ma augakku, marguru mahamu tuau, ay nalabbok doau jalana serek marroha, asa dapotan hasonangan todimuna, atong rak mangidugugo mahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hopar tupatitmi. Madusata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Alia manami jala debata nami na di banua gijang. Pargugu naso hatulusan. Pardengkan basa doho. Jala rodi saliling nililing na do asi niroham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang beingot akka dusa nami. Ay jujud hami mardusa maradupoko, jala jujud husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasyon nami dihatam. Ali Tuhan Jahuba, sayunang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asin niroham, sayuru pimahami, ho ali Tuhan debataha tuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasisaan ni dosa. Sungonod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat tamu maaugakku tuhamu, guruhok kamu masian au, ay nalabbok doau jalana sirek marroha, asadapotan hasonangan to dimuna, ay labbok do augakku,
jalan yang dodohot nahu paporsaton, hasangapon mati debatana di gijang. Amin. Sikop doa sini roha tuau nada Tabigi mahata ni debata turpuk niari mingguon imana tersurat di sada Korintus biddu sada mamukka sian ayat 26 sahat rodi ayat 30 sada tajahama dohot responsoria berek kamu maakad ongan pajugon nadihamu idang piga hamu na bisuk mangikuton sibuk dang piga nagugu dang piga nasangap hian Ani portibion dipilit debata, lau pailahon akan nabisuk, jalan nagale di portibion dipilit debata, lau pailahon nagogo. akan nateuk di portibion jalan amarlea dipilit debata, tung si suada ido, asa suada hononna naung jongjokian. Saulang manega-nega agia ise jol na maradokon debata. Alai sian ibana do ubahen na di bagasan Kristus Yesus hamu. Ai ibana do gabi habisuhot dihita siat debata dohot hati koran, dohot habadiaon, dohot haluaon. Na tersurati, nanaing mamuji dirina, mangasahon Tuhan ima ibana mamuji. Ima sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatidak ko nidong atta saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita maddok, au porsea di debata jahuba, ido ama pargugo naso hatudusan, natumo palangit dohot tano, au porsea di Jesus Kristus,
anak ni debata jahuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabigabia siya tod di parbadia, at dorang sohabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silhatus, na mati tarpajal do ibana di hao pinorsilang, na tuan waturu di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata jahuba, amanai pargugu nasu hatu dosani, di sima ibana pemamulak suku tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohon nama. Au porsea ditod di parbadia, jalarung sada huria na badia, huria hato panihalak kristenakka na badia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu suku daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amin. Tikting di Minggu Paupaton Dung Epifanias 20 Januari 2020 Naparjulu Goar Minggu ni Minggutta sadarion ima Minggu Paupaton Dung Epifanias dohot tema debata haroan nigogo dohot bisuk napaduahon paddidion nabadia di hari Minggu tanggal 12 Februari 2020 di parmingguon arian pukul 10 patu paon ni huriatta do paddidion nabadia tunatoras nanaing mabuan dakdanak tu paddidioni asa Roma marguru di hari Kamis tanggal 10 Februari 2020 pukul 10 maringanan di gereja Huhut mabuan surat pengantar sian situawik dohot fotokopi akte lahir manang surat kenal lahir nidak danak nanaeng tardidi. Nabatuluhon nanaeng marbagas tikting perjulu naeng majalo pasu-pasu perbogasema Daniel Lubbabatu sarjana hukum anak niamatta anggiat Lubbabatu tubuh ni inata doktoranda Dumaris Borubakara ruas ni GKPI Jemaat Khusus Sidorame dohot orowana Estra Grace Angelin borusiani par sarjana hukum boru ni amata situa insinyur Moses Bissar sianipar tubuh ni inata nani borusi pahutar ruas ni HKBP Depok Sada Nasian Wik Antioquia pamasumasuon di hari Senin 6 Februari 2020 di GKPI Jemaat Khusus Sidorame napaopaton ruas nataba mamukka sadarion Minggu 20 Januari 2020 gabe ruas ni HKBP Depok Sadama keluarga ni amata Roinal Jonta Siregar Inata Ruslija Boru Siaturi Inganan nasida Jalan Mangga RT 25 RW 102 Pancoran Mas Nir 2000 Sada masuk tuwik Kapernaum Naro sian HKBP Lobutangga Resort Muara Napalimahon ruas Napida Mamukka sadarion Minggu 20 Januari 2020 Pidda haruason sian HKBP Depok Sadama keluarga ni inata Nyonya Pasaribu Dorisma Boru Samosir rap dohot 2 yanak kon nasida sian wik Epesus nasida pidda tu HKBP Bethesda Resort Bethesda Perumnas Mandala napaunopon barita habot niroha di hari Senin 27 Januari 2020 nunga jumolo marujungolu inata Nyonya Pasaribu Rumila Boru Pajaitan
umur 70 tahun. Sahalak ina ruas ni huriatta nasian wik kolose. Tuhudian di hari Senin 27 Januari 2023 di TPU Kampung Kandang. Tubimu matarapol keluarga na tinadik kotsa. Napapituhon bona tahun perjulu perhalado HKBP Depok Sada dohot keluarga aktif dohot purna bakti. Di hari Senin 30 Januari 2023 pukul 10.30 patu paonna do bona tahun perhalado HKBP Depok Sada na aktif dohot nang purna bakti dohot keluarga maringanan di GSG lantai sada. Napawaluhon rapat kerja guru sekolah minggu HKBP Depok 1. Rapat kerja guru dohot seksi sekolah minggu tahun 2020 di Batupa di hari Sabtu Minggu 21 Januari 2020 maringanan di Wisma Bintang Jadayat Puncak Bogor na niuluhon ni Inang Padita Juliana Jae rapdohot paniroy seksi sekolah minggu do mutusi parmingguon ni danak sekolah minggu hot do mardalan jala di padomu dohot parmingguon dakdanak sekolah minggu nasian pos parmingguon arko maringanan di gedung serbaguna lantai sada masuk pukul 7 manogot. Napasiyahon parhobas di permingguan minggu parjolo Februari 2023. Namakkobasi permingguan di hari Minggu 5 Februari 2023. Permingguan pukul 7 manogot nihobasan ni wik walu Judea. Permingguan pukul 10 arian nihobasan ni wik 7 Laodikia. Napasiyahon pertangyangan pamuhai. Patu paon ni huriat tama pertangyangan pamuhai di hari Kamis 10 Februari 2020 masuk pukul 10 sia maringanat di gereja. Pinangido tupunguan kor HKBP Depok Sada asa mangaradema laho patu begehon akka edde pujian di pertangyangani. Soso tuganup wik asaretama patu pajadwal manang parture ni inganan pertangyangan di hari Rabu wik ganjil doho di hari Kamis wik genap si ganup minggu. Nabasap puluhon rapot huria. Nah di hari Minggu tanggal 22 Januari 2023 nunga di Patupa huriatta rapot huria HKBP Depok Sada dohot haputusan ni rapot ima na parjolo majalo jala manulopi program umum dohot anggaran HKBP Depok Sada tahun 2023 dohot manotopon nagabe program dohot anggaran tahun 2020. Napaduahon manotuhon bidang niluat pakkobasion dohot gorang niruas sihobasan niganup situa wik. Napatuluhon pabidakkon wik Judea Efesus dohot Getsemane. Napaopaton pahebakkon pos pelayanan arko gabe hurianagok dohot patupahon pakkowasion anggaran nang administrasi nagok. Palimahon patupahon pos pelayanan sekolah minggu dohot pos pelayanan di Citayam, Bojonggede, dohot Pasir Putih, Jalanaung Adong di program seding. Napaonopon paradehon poti parasian manang kotak tali kasih di pintu ni gereja ganup parmingguon. Mamukari Minggu tanggal 20 sia Januari 2023 sadarion. Peraturan ni perdalanan ni ramotan ni Ketua Dewan Diakonia rap dohot Ketua Seksi Sosial. Napapituhon
disakapi pabakiton panitia pembangunan di bulan Februari 2020. Pawaluhon panitia Natal tahun 2020 dibabakit sian ruas nadong di 2 manang toluwik. Napasiyahon permusik di permingguan inovatif ditoru ni seksi musik di Dewan Marturia. Pasapuluhon lau patuluson anggaran huria dohot sentralisasi di patupa merdongan hamanaton na bertanggung jawab. 10 sada rapot huria na mangihut disakapi di patupa di bulan April 2020 taringot tu berik 2022 dohot SOP dung di patupa evaluasi ni sentralisasi perhepengon ni huria. 12 anggaran biaya program 2020 ganup seksi di pasahat ma tu ganup parsidohot tu rapot huria. 10 sada poti parasian. Poti parasian imasada poti inganan ni pelean na pinasahat mardongan las ni roha. Inganan na di jolo ni pitu gareja akan narikot taringot tu poti parasiani ima parjolo poti parasian di parade di pitu jolo ni gareja diganup permingguan hari minggu mamukka sadarion minggu 20 Januari 2020. Napaduahon soso turuas napasahaton debasian pasu-pasu nang dijalo siat tuhata ima marhite napasahaton tu poti parasian. Napatuluhon pelean nang terpapungus sian poti parasiani pakaion ni huriata lau mangurupi pakkobasion sosial di huriata HKBP Depok Sada. Napaupaton ganu pelean na terpapungu marhite parasian dietong seksi sosial rapdohot ketua Dewan Diakonia ganup ari Selasa. Napalimahon pelean na terpapungu sian poti parasian ditiktikkon ma ganup ari Minggu. 12 ralat tikting parhepengon ni pos permingguan arko. Ditikting parhepengon ni pos permingguan arko bagian papituhon natar surat di kolom sentralisasi sasitongna masuk tu kolom pelean. Natar surat di kolom pelean sasitongna kas huria. Natar surat di kolom kas huria sasitongna kolom sentralisasi. 10 tikting naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite wea wiktabe. Songonima tikting masa di huriatta di bagasan mingguon sai di pasu-pasu tuhatta may tau sangap di gowarna. Tuhan lotong sumari olaon martua soranton diko olong inohan apagi saraon mardami totong rohato mardami totong rohato
mapuji aku namaruang Tuhanku si maluaan Tuhanku totong sumari honao madua sonang toniko Olong mirohan apahi sarawon mardami totong rohako mardami totong rohako Yesus do Tuhan susi ogo pawon di mana doa posaki tangan aku malo tuawon pato tuaw bilang kaki Tuhan ku toto sumari onawon madua sonang toriko Olong lirohan apagi sarawon mardami totong rohako mardami totong rohako Dameni dibata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiram munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Horas madihita saluhut na. Dihamu amanami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus. Adorang so masuk kita tu jamita. Nunga rap ta tangihon jalan nunga di jahahon amata partikting nakaning sada sian haputusan ni rapot huria nang tinolopan ni rapot huria di hari Minggu na salpu ima patu pahon poti parasian mamuka Minggu sadarion tapatu pa mai potoi parasiani dalatta lau masagiho pasu-pasu nauk tajalo naung di pasu-pasu di bata ganup tuhita mangurupi dana sosial ni Huriata HKBP Depok Sada nunga adong di zoloni pitu nakaning nunga tawereng dalam mauliate ma dihamua kamanginang nunga dong beisina alani ganup hari Minggu tasagiho ma pasu-pasu ni debatai tu boti parasiani dalat tadui laho pahe bakon harazaun ni debata marhite akasinadongan na pinasupasu ni debata diganup ngolutta tiap minggu tertikting mai jala dikoordinir ketua dewata mardongan ketua seksi sosial amang situa limpong di son jadi pos rohanami molonunga satu lupita patu pahoni Rap mahita patu pahon poti parasiani bahe puji-pujian di guar ni di mata dalat tamai rap hita mardiakoni sosial di Huriata HKBP Depok Sadaun amin moliate mah dia mau kamang dia mau kainang hatani di mata di mingguta sadarion minggu paopat todung Epipanias tersurat me di buku ni si Job bidu 12 mamuka sian ayat 10 tolu 1 ayat 25 tangihok kamu mahatani tibata madapot di ibana habisuhon dohot haguguut di ibana do panuturio dohot panibangon idama ibana mangarupakon gabidang bidapot paulion ibana makurukos sa bawah gabidang adong natuk paluahon ida mah ibana maniopiay gabi marsik luhut nai ibana musehi palukason gabi marbalik taroon di bayan
Madapod di ibana do hagugo doha apat tason. Guru di ibana zol manalilu dohot na mga liluhon. Ibana manogihon akapanuturi hira tabat-taban. Jalamao to akapanguhumi di bahin. Ibana makarhari uhum roha-rohan ya karaja. Jala di hohosor rate tugoting nasida. Ibana manogihon akamalib bahet tabat-taban. Jala ditinggak ko tutano halak na marhuaso. Ibana mangucak pamulungos siyan halak na pirtahak. Jala dibuat panuturio siya halak na matua. Ibana mangusehon haleao tua karaja. Jala dipahodur hohos ni halak na bigu. Ibana papatarhon na kanabuni siya kakulungon. Jala dibuat do tu hatiuron lingguman ni hamatian. Ibana patibulhon akabangso. Jala diago muse. Ibana para rato nakabangso jala di paudar muse. Ibana mangucak roha siya nakapartog ni bangso di tanoon. Jala dililuhon nasida di halongonan suada dalan. Jadi dadap-dadap nasida di haholomon somar hatiuron. Jala raba-raba nasida di bahes songon halak na mabuk. Ido ianggo sahana. Di hamudongan sahabor siyaw di bagasan Kristus Jesus 20 sia arima naung tabulus tahun 2020 toluon. Hampir sebulan mahita bongot di tahun 2020 toluon. Suku-sukunna dia do nagumudang taay saliling 20 sia arion. Las ni roha do manang na arsak. Ini do tayak kamangina. Selama 29 hari setelah kita memasuki tahun 2023 ini, mana yang lebih banyak kita rasakan? Sukacita atau penderitaan? Tang margabus namu. So naholan ina do manduk sukacita, buah kaama. Las ni roha do manang mahapursuo na kamanginang. Mau lihat mari di mata. Saya toktong ma di bagasan las niro kahita. Ternyata Bapak Ibu Saudara-saudari, manusia tidak ada apa-apanya dibandingkan kuasa Tuhan. Ternyata tidak ada apa-apanya kita ini manusia di hadapan Tuhan. Dan itulah iman seorang Ayub, si Job. Itulah pernyataan Ayub di dalam menghadapi berbagai macam pergumulan, terutama orang-orang yang datang kepadanya. Melodidok si Job, si Ayub, ahado napitoro tu pikirat takamangina. Itu kan, holat tabigigor ni si Job, pitoro tu pikirata, jolma na dumangol, persukian. Alani taingok masya si Job dang so imana di habur sonai. So di mana tahe? Tidak. Dia tidak berhenti di dalam penderitaannya. Ayub tidak mau berhenti di dalam penderitaannya. Alam mau jujur hita, sudah itu hita adong beha pursuhota. Tutu do tahe kamangina. Adong bedo siar sakonom muna. Adong bedo si pikiran muna. Ado pasti. Jala melo jujur hita, gudangado hita halak batak naro tu parsirahanon, holan alani, na pinagudang ni haporsuhon, itu tahe, na pinagudang ni hamaolon. Tetapi apakah kita berhenti di dalam penderitaan itu? Apakah orang Batak berhenti di haporsuhon nai? Tidak. Itulah Ayub. Dia tidak mau berhenti pada penderitaannya. Tetapi justru Ayub mau bicara hikmat bagi orang yang menderita. Karena banyak orang yang menderita mati di dalam penderitaannya. Gudang zolma na di bagasan haporsuhon mate alani haporsuhon nai. Allah holat tusi dipikiri imana. Hira soadong bizol mana dumangol dipikiri imana. Hira holan imana nama na dumangol di portibion. Gabi mati may mana.
di bagasan hapor suhonna. Namun Ayub mau berkata melalui firman ini kepada kita, haruslah semakin banyak orang yang mendapat hikmat melalui penderitaannya. Ikut dabota bisu duhita. Marhiti aka hapor suhon, marhiti aka hamaolon, marhiti aka pergumulan, dohot akan natapi kiri, saliling di portibio kita. Jala ido na naeng dohonon ni turpukot tuhita, mamukasian ayat 10 tului, tung takas do, di patuduhos si Job tuhita, gobaran ni debatan atau sobai. Ayat 10 tolu madok, debatado habisuhon dohot haguguon. Di ibana do panuturion dohot panibangon. Ada 4 kata yang disusun oleh Ayub yang menggambarkan identitas Allah yang kita sembah itu. Yang pertama yaitu hokmah. Allah adalah hikmat. Debatado, bisuki. Yang kedua adalah gebura. Allah adalah kekuatan. Hagogo odo dibatai. Dan yang ketiga esa. Allah itu adalah pertimbangan. Dan yang keempat yaitu tebuna, Allah penuh dengan pengertian. Maka melalui firman Tuhan hari ini, marhiti si Job dison, nang pedi bagasa paru kilon imana, nang pedi bagasan manaon akan na dangol si tutu na tinaon ni si Job, alay boy do pedi hati dakon imana. Isi do di bata na tasobay. Hohma, gebura, esa, tebuna. Itulah 4 identitas Allah yang mampu di hati dako si Job. Ditikiro akadongan nai yang sok pintar itu. Di hati dako si Job do hadirion ni di bataon. Marbot cirmai sian naro aka ale-alena. Marhua do tehe ale-ale ni si Job ro. Mangapuli marguguihon manang na manguhumi. Marhua do tehe kamangina. Mangapuli. Mengejek. Manguhumi do ka. Maido. Iro si bot sirina. Aduk tulu dongan nei si tahe gorna. Si Elipas, si Bildad do si Zofar. Itu tahe. Itu kan. Yang merasa lebih pintar dari Tuhan, yang merasa lebih hebat dari Tuhan. Roma parjolo si Elipas madok. Bro, hidup ini sistemnya tabur tuai. Lu seperti ini pasti ada yang lu buat sebelumnya. Coba ingat-ingat lagi bro, ina si Elipas. Lo mamusia si Bildad. Bro, jangan bohong. Udahlah, tobat aja lah bro. Kamu pasti akan ada melakukan sesuatu yang buruk. Maka kamu menderita seperti ini. Ina si Bildad muse mangurupi. Dungi juduti si Zofar muse. Bro, kalau kamu tobat, kamu selamat. Tapi kalau kamu tidak tobat, kamu akan tamat. Inna si Zofar mamuse manguhumi. Tetapi apa yang dilihat oleh Ayub? Apakah dia lebih mendengar sahabat-sahabatnya itu? Tahu nggak deh? Tahu. Kalau kita menderita, orang terkadang bukan untuk menguatkan kita. Itu nagoda ngate di Portibion, nga di bagasan hapor suhok kita, gudang do akadongat tahun, tujuannya memang melau mangapuli, alay gabi salah, gabi manguhumi, hoatong ngahudok nakaning, bataon mak inna muse dagaci nai.
Ini teh kamangina. Ya. Tanpa kita sadari kita lebih sering menghakimi. Nah, tapi ring madabu. Taruh do musik. Toe, tahun. Buasan lang dipakai hosi malolong mi. Itu taruh do musik kan ada acit dui. Kizam kali dunia ini. Itu kan. Maka terkadang kalau kita menderita orang kadang bukan malah meringankan kehidupan kita. Justru mereka malah memojokkan kita. Alai ahado alus nisi job tu dongan nai. Tazahamazo ayat 2. Job 12 ayat 2. Rab majjaha mahita. Tongo tahe 2-3 ya. Hobal hamudo zolma. Mati lo habisuhni. Memang kamulah orang-orang itu dan bersama-sama kamu hikmat itu akan sia-sia atau mati. Inna si Job mangalusi. Memang dia mau kamang, dia mau kenang. Molo saya marpaku sadik kita tu dirita, doh tugugu ni zolmai terbatas doate. Terbatas do tahe hita zolma. Terbatas. Hurang gugua nu pisi Samson. Itu ate. Itu kan turpuk di Bibil tu itu. Hurang gugua nu pisi Samson. Terbatas di mana? Terbatas. Memang mulu saya pangasahon haibisuhon na adong dihita. Seolah-olah sudah bisa kita genggam semuanya. Songot caritani sahala petani idui pangulai. Sahala amana mangula di ledang na di haumana. Ala nunga lujay mana mangula di haumana. Neng mangulum may mana sa tokin. Paulak hosak. Dia berhenti bekerja beristirahat di bawah pohon mangga. Ala nunga palujahui mana? Iberengi mana masudi akasuasuana nih kiri kanan di atas bawah. Dungi Peter refleks may mana madok. Tuhan, sorry to say ya, maaf ya Tuhan, kayaknya ciptaanmu ini keliru deh. Ini mana? Ini pohon mangga, batangnya besar banget, tapi buahnya kok kecil. Keliru kan? Ini mana? Dungi lebih ringi mana nunggu saya itu habirang lah. Sedangkan ini pohon labu, batangnya kecil banget, tapi buahnya gede. Keliru kan Tuhan? Ini mana? Alidang adong mangalusi agiaha, oleh salah dari si. Dungi tarpodom may mana? Ala angin cepoy-cepoy, kat tebudom-udom di hauma. Alugu, mangulus, suara ni pidong, tebudutong. Los tarpodom may mana? Dungi dak sa dililing, pitordungo may mana? Aladong madebu, tuuluna. Dungi beringi mana ma? Mangga do hapi madabu tulunay. Dungi pitor sadar bang musay mana? Ago Tuhan di bata nami, ampuni aku Tuhan, ampuni. Marpamuati roham diaw di bata nami. Oh Yesus Kristus ini mana? Au cugari sabal gani po buah labon buah mangga dang mangulubyo itormati na mauson ini mana? Itu tahe kita sering demikian. Sering sekali. Ikon na dipikirat tayo na saut. Tabahe pikirat tahon, manibangi, habisuhon na siya di mata, itu tidak akan ada apa-apanya. Dangtuk pikirat tahun, dangtuk gugut tahun, manibangi hagogoon, dohot habisuhon na siya di mata, tidak akan mampu. Jadi banyak manusia merasa bahwa hikmatnya telah cukup untuk menggenggam, mewakili semua yang dia miliki. Bapak Ibu Saudara-saudari, 2023 di penghujung Januari ini,
unang jo palojahu hita. Anda, saya, kita semua diberi pesan hari ini, di minggu ini. Satu-satunya hikmat yang sempurna adalah hikmat Allah. Kita bisa pintar, kita bisa bijak, iya bisa. Tapi satu hal yang pasti yang harus kita ingat, itu semua berasal dan bersumber dari Tuhan. Itu semua berasal dan bersumber dari Tuhan dan tidak akan bisa melampaui apapun yang Allah rencanakan, yang Allah rancangkan di dalam kehidupan kita. Alani dihamu kamang, dihamu kainang. Adong piga-piga alasan nabui mabahid jolmai maol mangatusi, maol majalo, maol madalaningulu, suwak songoni majalo hapursuhon nang akahamolo di bagasan nguluna. Apakah itu? Ima keterbatasan ni jolma di segala sisi, di semua segi, baik pikiran, baik perasaan, baik nalar, baik intuisi, nak haporseota terbatas dohita. Itu sebabnya kita susah untuk menerima. Ditikiro hamoloni, gudang dohita manguhumi, betul? Betul. Monotazaha di job bidusade isi do si job. Ayub adalah orang yang nedaulat meroha, yang rohani sekali. Bahkan dia rela berkorban ketika anak-anaknya berdosa. Ale dia imana do hapursuhon dia. Jadi unang tabayakon, unang tapikiri dia makamanginang neng dohonokku, nang petiap hari hita di gerejon, dangan dong bihapursuhon dita, dangan dongi. Lo mati logi sukses madok, semakin kamu dekat kepada Yesus, hartamu semakin bertambah, halakamai. Hidupmu akan senang-senang, halakamai, dang hakabibi. Tung takas to didok Jesus, nasa naing mangutonau, di suadahom madirina, dituhuk ma, buasi kutuhukon, no handle on the cross, tidak ada gagang pada salib, tidak seperti cangkir yang bisa kita angkat dengan satu jari, tetapi salib itu adalah ikut dituhuk ala borat. Maka molo pitorope hasusaani, molo pitorope nahurang pas di pikirata, unang pitor madele hita kamangina. Ay alani do gabi murajol makecewa, murajol mamuruk, murajol masukusukun, sahat tu namanguhumi akadongan na. Holan alani hagaleon dot keterbatasan taido. Dang boy hita palua dirita siyan hamaguani. Sipata songon napasra satokin nari manarita, satokin nari mamuse, madele. Alay mauleate madi di bata, di ibana do hapi habisuhon dot haguguon, dohot panuturion, dohot panibangon. Syukur bagi Allah, ternyata Allah yang kita sembah itu adalah Allah yang penuh hikmat, Allah yang penuh kekuatan, Allah yang penuh pengertian dan pertimbangan. Maka mulo tabiring diudut na diet saplopati segala ketidakberdayaan kita. Idok diet saplopati nang pedi bagasan na mga rupak, nong rupakian, seolah-olah kita tidak berdaya, bergerak pun kita tidak bisa lagi. Tetapi di sana Allah bergerak bebas, leluasa untuk memegang tanganmu, membawa engkau bangkit dari keterpurukanmu. Dalam saat kita ditangkap, saat kita tidak berdaya, tidak mampu lagi bergerak, ketika kita hancur sehancur-hancurnya, justru di saat
kita begitu tak berdaya untuk bangkit kembali, untuk pertimbangan. Maka Bapak Ibu, pesan hari ini, firman Tuhan hari ini berpesan kepada kita, jangan main sendiri. Unang oloho marpakusadia tu dirim sabing. Unang oloho marpakusadian hola tu pikiran nang gugum sabing. Ay terbatas do hita, terbatas do gugutta, terbatas do pikirata, terbatas do panuturiota, terbatas do panibangota. Ini baru 29 hari. Ini baru akhir Januari yang kita jalani. Jangan terlalu lelah. Jangan terlalu capek. Memikiri dan main sendiri atas segala pergumulanmu. 20 hari dope. Masih ada 12 bulan, 11 bulan sekian hari lagi yang harus kita jalani tahun 2023 ini. Maka jangan terlalu forsir pikiran Anda. Jangan terlalu forsir kekuatan Anda. Hanya untuk main sendiri menghadapi lika-liku kehidupan ini. Alatung takas tu didok Yesus. Di Matius 10 ayat 20 walui. Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalan asorat. Asa, upasonang pehamu. Ini undangan dari Yesus terbuka bagi kita. Maka jangan pernah main sendiri menghadapi pergumulanmu. Jangan pernah main sendiri menghadapi penderitaanmu. Naparpudi madihamu kamanginang, sian turpukon. Molorope aka parukiloni. Molorope aka hapersuhoni, baik marhite persahiton, marhite aka pacamutan, nang marhite aka pargarejuan na hurang dinggan, unang pitur madele hita. Unang pitur madele. Mungkin dang say taatu si aka pangujunan na masa tu hita. Alani tapasabam maruhata, jala tapasaha may tuduhata. Di ibana do habisuhon, di ibana do hagubuon, di ibana do panuturion, di ibana do panipangon. Asa ibana patududalan, asa di bata patudu solusi, dohot mamasu-masu ngoluta. Atong taulahom ma, songon na tersurat di Rom 12 ayat 12. Marlas ni roha mau makirim, marbenget ni roha di haporsuhon, jugulhon ma, tangiang, margugo mahita, gajang nari si dalanata di tahun 2020 tolon. Di bata habisuhon, dohot hagugota. Amen. Martangiang mahita. Mulyate le Tuhan, dihatam ng margugoy hokkan. Marhite na posom si Job, na di paluaso masa akahaporsuhon na macay dangol. Soni dotong na masa di perngoluan nami. Ganu pamiruas ni Huriamon, adong bedo siar sakoron nami. Ganu pami na mangulu di Portibion, adong bedo haporsuhon nami. Alay marhite hatam sa darion, tung takasdo, margugayhon, jalapatubuhon haporsyon nami. Ala hodo de bata nagok bisuk, hodo de bata nagok haguguon, hodo de bata nagok panuturion, jala hodo de bata nagok panipangon. Atong say olo mahami, pasahaton ganup ngulunami hola tutangammu, hola tuhasom. Asa unang marpakusadia kami hola tu diri nami na terbatason. Alay, toktong ma hupasatami saluhut gulmin ni parungulan nami. Holan tuhuasom. Tongale Tuhan, dongan ni jala pargugui marhiti todim to di porbadiyay. Asa tahu, jala margugu hami mangulahon hatami, hobartulomo neroham. Mauliate di persoaran nauli di partikianon, di papungu hami ganup huriam nadong di HKBP di Poksadon mamuka siya danak na metisa hatu na tuwa milansia rap marsaor mabuji pasang apogwarmo di parminggun nami di Bagasan Arianon pasu masalut ruas ni huriami danak na metile honom mu ibur magudang dot hai pason
danak na di bagasan parsikolaan ramoti marhiti na mga leon habisuhon dohot habistaran na mga lulia kaparkarejuan patongon na letuhan na mga lulia karok kapi patongon siro kapi to dina ama nami ina nami ramo tamu pargoguan mu mangula aka ulaon na jala pasu-pasu mu salut usaha nasida na maragami nang saluhut na tua-tua nami lansia pargoguan mu jala parbisuhan mu margogo marbisuk nasida lah marmuduhon saluhut pinopar nang pinasaha mo tu keluarga nasida ale Tuhan las rohanami dianak dohot boru di huriami naung Pamuka Padan, Ima Daniel Lumban Batu dohot Esra, Grace Angeline Borussia Nipar. Namar sakap nasida majalo pamasu-masu di hari Senin onom Februari na engro. Ramoti jala pasu-pasu manasida. Asa omangiho nasida marhite holong ni Kristus. Asa dung taruli nasida di pasu-pasumi. Boy nasida gabi keluarga Kristen City Ruon manang di dia pinasida. Ramotamu jala paso-pasomu ganup keluarga na mga radi. Asa saluhut na di bagasan hai pason. Doho di bagasa panuturion na siyako. Boy mardalan ulaw ni Bartolomeo ni Roham. Ale Tuhan, hodomual ni haguguon doot hapul-hapul. Pos rohanami. Lehonom mudu haguguon doot hapul-hapul tu keluarga besar Pasaribu. Doot keluarga besar Panjaitan. Inang nyala musada ina na hinakulongan ni rohanami inang rumila borupat jaitan di hari na salpu pargugammu jala apulammu saluhut na keluarga ale Tuhan utangnya ko kami do nang borhado naposom ima guru-guru sekolah minggu do inanami inang padita junana jai ima dirapat kerja guru sekolah minggu pos rohanami ramotammu nasida saluhut na jala dapot sada ulaon nadinggan laho pahe bakon sikola minggu ni huriam HKBP Depok Sadon tinalaing mulak pinasida anon tuingan anon homa mangaramoti pardalanan nasida nang salhut ale Tuhan ruas ni huriam natongon do pedia kapar sahiton pos rohanami pasu-pasuam musalut aka pangubation pasu-pasuam musalut aka si panganon do si inumon asa marhitei margogu nasida jala marhai pason nasiyako lumobi may ale Tuhan utanya ko kami do ina nami nyonya siyahan borhuta barat na siyan wika per tahun matongon dirawat di ICU rumah sakit UI pos rohanami parguguammu ina nami pos rohanami ho mga leon haguguon dot pos niruhan ganup keluarga sisa datangnya kami ale Tuhan ima majalo hahi pason dohot hama malum nasiyako asa homa maddaoni jala mangaramoti saluhut na katenaga medis na merawat ina nami nang saluhut ale Tuhan mauliate marohanami diho nunga diramoti ho rapot ni huriam HKBP Depok Sada di hari Minggu nang salpu nunga dapot tami haputusan na umuli na dumenggan atong parguguammu hami saluhut na parhaladom rap dohot ruas ni huriam sisa daroha sisa oloa kami ale Tuhan laho mangulahoni hobar tulomo ni Roham. Mulutung peneng mulak biham yan non. Ho mamadongani mga ramoti laka nami. Pataru hami satu jabu nami. Pazupang dot keluarga nami di bagasat dami nasiyako. Mulutung adong bebele Tuhan. Na sinakapan ni ruas ni huriam. Na toktong ditangyang nasida. Majalo tuho. Ho mapatulus soni. Lumobi dia ke keluarga. Na tongod bebele Tuhan. May maharoro ni pasu-pasu parianak konon. Pos rohanami. Lehonom mui titiki na lehet atong sahat di ho mangolo nami marhite Kristus Jesus martangya kami tuho amen maredehita siya bukid di nomor 288 tapasaha pilihan tanom muli todopan ni debata Namar posmi roha namaki
Tapasa mapilian na tapapungot todo pan di bata martangiang mahita. Ali di bata aman namin na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silon lehon na dinggan dohon nasa ulibasa na mauliutus. Upasaat hami masiyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutsus di culom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harazom mo dito nga tonga ni Huriamdo di Portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguharmo, say Roma harajaom mo, say saut malomone roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hangolua siya pari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unak kami togi hotu pangucunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame jalo hamu mapasu-pasu na siya di bata. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan di batama ho. Di sodakot Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan di batama bohina tuho jala di pasor homadamena tutodim.
Ros ni huriatan na hinalongan di bagasan Kristus, siya kami gano perhalado na martugas, di minggon pasangat to hita selamat hari Minggu, di batama madongani hita, oras!